Ada nasabat. Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sangapada. Malibot dito'y Nemars Studio, ang masarakan dito'y Sitio Lubot West, Talingaan, Lawag City, Philippines. At tuwing arude na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. Programa apakaibasaan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa apagayam tayo nga problema ken nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kada ti manen ni kasin yung Yong Ruiz. Nga umay manen mang ted biag ti may sa nga pakasaritaan. Ti problem of the day ni Sonia nga saan nan nga dinakamat ti address na. Anya nga tati parikot ni Sonia, deta tintay dinggen intay padaanan nga maibasa ken maidrama mga kasin, kalpasan na intay to ikan iti balakan. Ente nga roten rugyan mga kasin sa tapno malpasen, tapno mabalakadan tayo deti agproblema nga nagsurat dito programa tayo. Ala ore awan pesagasot tayo. Kapo siguro tanala daw tinga ng rugi. Ano baring makakamakam daw lang. Ente nga roten ni rugi mga kasin, sagudahin nga roti surat ni pagayam tayo nga Sonia nga saan nan dinakamat ti address na. Dear Cassie, ididedi nga gundaway inti nga ruden dinggen ti panakaibasa ken panakaidrama ti pakasaritaan ti parikot iti biag ni pagayam tayo nga Sonia nga saan nan nga dinakamat ti address na. Ket kastiman ti linaon ti surat ni pagayam a Sonia. Dear Kasinyong, sakmay man ngayon nakisalaysay ti pakasaritaan ti parikot ko nga kayat ko nga pabalakadan kada kayo itanga malem. Idanon ko man tinabara akablao ko kada kay amin nga agserserbi di Nemars Studio. Kastamit tayo nakablaawak, dagiti padak nga mangsubsubaybay iti deto nga programa, nang runa kadagiti naayat nga sponsors. Naawis met tirik na kasinyong nga mangiburay iti pakasaritaak. Ngamin, kayat ko launay nga mangiganmat ti kapanunutan nyo, ti balakad nyo, katsapay ko ma, adan to met mapidot yung adal, kada ito yung surat ko. Ilingad naklatan itinagan a Sonia, at daanak iti asawa, ken bugbugtong nga anak a lalaki. Naragsak ti binangon mi a pamilya ken ni William nga asawak no pay may sapay laeng ti anak mi kasin. Awan man ti dimdimteng nga nakana nga problema mi. Kadagitoy laeng nga naaddan kami ti problema. Nangrugi ti amin kasinyong idi taada saan mi nga nagkinaawatan iti kasinsin ko nga dati sigod nga best friend ko nga karuba mi laeng. Agabay laeng ti balay mi nga agasawa, agabay laeng ti balay mi ti pamilya ken ti pamilya na. Nupay kasta saan kulatan ngayon kaskaso na daman dagiti pamerperdi nga ibagbaga na kadagiti karuba mi, nangruna kadagiti kakabagyan mi. Impamay sa amin nga agasawa, ti pamilya mi, ti panangisagana mi, ti naranya nga masakbayan, ti kakaiso ng anak mi ken palubos ni Apo, ti agbalinto pa nga anak mi. Ngem uray no liklikam ti riri, liklikam dagiti negative at tao, apay nga ta, kasinyong, nga isuda madlat ta ti, aslang no kasanom nga liklikan, isang mati panangi karyoda nga mang perdikin ka, mang mangapakin ka, mang sapol iti abot nga
pakadadaalam, pangdilawan daking ka. Ala, makarelate kayo mo siguro, no addaan kayo iti karuba, nang runa kadigiti karuba, bueno kapag yan, nga addaan iti makunkunadakes nga apal. Ngam yung pagarup idi kasin yung agbalinda ito nga nadagsen nga problema mi. No kasano nga napasamak ti amin, kastoy man nga rugyak kasin. Oh, kumusta mo ti trabaho mo lakay? Nasayat mo't bakit? Awan mo ti problema? Awan. Amumot nga napudno kiti trabaho. Isungarod nga paborito nak ni boss. Agkat sapi ko matuloy dati inkari na kanya nga promotion ko. Ha? Akit nasayatan no kas talakay. Akit no maipromote ka. Kaya nakadiasawan ngumatumit ti sweldom. Akit gagangay bakit may promote nga rod. Dumakkel mo ti sweldo ka. Ala, nagsayaatin mo kas talakay. Angim, sapay ko saan na mapitutan. Wen, ang awang pa iti makam mo. Ng marikrik na. Nga syakton, ti sumarunong maipromote iti opisina mi bakit. Iso nga, palubos ni Apo. Kat, dumakkel ti sweldo. Manayunan ti iapontek king ka. Nasayaat kas talakay. Alakit baring tuloy-tuloy ti gasat Kasta nga talaga napudno kay di trabaho. Kanawan ti sagsagasaan nga tao. Pudno ti ko namlakay. Ala, good news nga rod na ita. Ala, mga tanga rodon bakit? Tamadamdama, ag-celebrar ta. Ha? Kit, di met pinapasamak ti promotion mo. Ha? Ayaw na niya. Di amok makalusutak lae. Amok man ti kahit masawanan. Ala ka di. Ure no saan pa nga napasamak ti tanga ibagbagam nga pa nakapromote mo yung opisina. Alakit ag-celebral talata alakay. Ha? Ay kit mo na bakit? Naladaw kayo man may titalon, tatang. Ay, kita. Nagmadigamin ti bagbagik iti agsapa balasang ka. Kayso nga naladaw ak may dito. Ala, sana balit tao may kamulag sibog ka digiti mulay yun. Kahit kumusta mo digiti mulay Nasayat mo tatang. Ala kita di pagsayatan na. Uri ng mga opisina ni William nga asawa, manak ko. Akit, nagagat kay lata nga agmula. Sayang mo da iti talaw. Uwen nga rod tatang. Tairapin mi mo nga agasawa. Nang ronan no awan ti trabaho ti asawa. Ala nasayad no kasta. Alakit, mayat tuloy-tuloy tigasat yaw. Adamag ko kit, mapromote ka no iti trabaho ni William. Ha? Nga, apay nga mas dao ka. Saan ka di ngagpaisaw? Saan nga daytat pakas daawak tatang? Anya nga ro ti pakas daawam. Mas daawak laang no kasanuyo nga naamuan. Nganya. Nga mapromote iti trabaho ti asawak. Idinto nga awan mo tinakibagbagaan mi. Ay, dahi tamang mo tiyag dinamag. Anya? Kasano ko imbaga ti asawak nga saan mi palang ibagbaga iti asinuman. Tadimit pinapasamak. Taamangan no mapitutan. Da kami lahaing nga agasawa ti makamo maipapan ka dahi taabanag tatang. Ay, kaya ka mo Basta isumot ti agdam ay agwaras adamag iti karubat ayaw. Aniya? Asin no ko mga ruti makamo tatang? Ay, amangan mo't no William mo laang tinakaibaga. Ada siguro nakaibagaan na. Ha? Jakla mo tatang. Ang panag ko nakat awan mo tinakaibagbagaan na. Taiso amis mo tinangbilin kanyak. Nga saan ko nga ibagbaga iti sa bali. Gaputa, di met pa kami napasamak tatang. Ay, jaka mo Basta nangagkulaan, anak ko.
May sa kilo man deta liempo, suki. Ay, sige, Suki. May sa kilulaan ka de. When suki? Mala, sige. Uy, si kagaya Maring Sonya. Oh, Manang Marites. Nagranata mo diti palengke. Ay, wan. Uwa kami makitsinda. Ada kami si Mang Pitabisita mi. Kasta iya. Uy. Damag ko kat ma-promote iti trabaho nila kay mo. Anya? Pati si Kamaring Marites. Nadamag mo dahitan? Kitwin na. Siyak to peti ko nam. Kaya isumit ti agwarwaras nga damag iti lugar tayo. Angin kasano ko naamuan nyo. Dito nga awan mati nakaibagbagaan mi nga kasawa. May papan ka dayta. Ay na, Jack amon no kasano nga nagwaras dayta. Basta congrats agilibre kan to Uy, di mat pinapasamak manang Maring Marites. Ay di amok no na promoten. Saan pa ala, panawang ka pa nga rod. Ay, da kayo gayam nanang. Ay, wen, anak ka. Ay, may kay man ikan iti. Padigwang kay man iti tinulang nga manok. Nagparti nga minitatang mo itay. Nasayat no kasta nanang. Tadanto ipapudot ko nga si Dain Minto numalam. Lalo kat paborito ni William dayta. Ay, kutuon na. Malakat anausan nyo ata. Basit madla tinabate. Nakaadumi mo't kinitatang yu tinangan. Ala, umanay nga pagsangwan mi nga agasawan daytan nanang. Ken saan mo't nga naisem ti apo ko yu iti kasta nga si Daan. Sigurado nga agpaluton to man ti hotdogan. Saan na balahin? Alakat, awatin nyo latan ti apo ka. Uray ta aduntot igatang yun iti hotdog na. Anya ti kayo asaw nanang. Ay kat saan ka din nga maipromoten ti asawam kat dumakil to mo ti sweldo na. Anya? Pati da kayo nanang? Naaman yun may papanday ta nga banag? Ay kiuwan na. Kudyak manamot ape nga sa bali nga tao pala ti pakaamuan me. Kasano nga min nga maamuan yun nanang? Kasano nga ipakaamumi kada kayo kat di mo't pinapasamak? Anya? Di kaya po asawan. Saan nga pud na? Saan pa nga napasamak nanang? Naibaga lang kanyak ti asawak nga posible nga ma-promote isuna. Kasi agparparit na kanukin kwa na nga. Nga ison ti sumaruno nga maipromote iti opisina da. Ang ti pagkas da awak nanang. Kasano nga naamuan nyo? Naamuan pa yun ni tatang. Kastamot ni Maring Marites. Dinto nga awan mo ti sa bali nga makaamot. Awan mo ti sa bali nga nakaibagaan mi nga agasawa. Ay, naday tati Jack amo na anak ka. Amo mo dito lugar tayon. Nukas na nga damdamag nagalisto nga agwaras. Ang ti pakas da awak nanang. Asino tinangiwaras. Asino tinangibaga. Ay na, saan mo apanulutin datan anak ka? Tikid di ikararagyaw. Kat pumudno nga maipromote ti asawam, tapno no dumakil mo ti sweldo na. Adunton ti igatang yu iti hotdog nga ipasidayo iti apukaw. Anya? Adakon bakit? Oh, may kalakay. Agtog ako dito ito ipapudot ko dito yung ni nanang native nga tinola nga manok. Ay, eksakto nga ron bakit tag-celebrar ta. Ha? Anyat celebraran ta bakit? Yes, bakit? Pimud no ti kunaking kaiti na minsan. Nga anya? Napromotak bakit? Anya? Wen! Anya nga tano, into no sumaruno nga school year, bakit kita? I-transfer ta ni Junior. Anya tikat mo asawan lakay? Saan nga ituloy ti panagbasa na iti public?
i-transfer ta iti private school. Yan tangay ta dakil mo ti sweldo. Anya? Ay na saan nga basta-basta day talakay. Di ta pa'y amo no kasanot ka dakil ti magastos iti private school. Ay na, amo pakaragsakan ti ubing no agadal iti maysa nga pribado nga pagadalan. Bakit? Saan ka di nga apalan ni Junior na ti gagayim na dito yung lugar tayo nga private school ti pagbasbasaan da. Uwen ang di tamot pa'y amo no mano ti magastos. Kabailan ta day ta bakit? Total, di makal mo ti sweldo. Kan adamot talon ta. Atong gala agapit ta. Adamay inayon iti urnong ta. Ala, pagsaritaan tantot sa bali nga aldaw day ta. Basta para kanyak. No anyat pakaragsakan ti anak ta. Ited ta. Kat no kaya't na agadal iti private school. Kita pag-enrollin ta. Ala, madamdamatan to nga pagsaritaan daytan. Tamangan tapay laeng. Alala. Naimas dito ya, native nga manok nga tinola. Anya day jay? Ha? Jak man na mo. Di tama truar. Baka dalaing pusa dita. Pusa? Awan ba ti pusa ta? Baka pusa ti karuba Mabas la siguro dita at nadarapos na. Aya. Mala, ituloy tan timangan. Tamadamdama bakit? Ag-celebrar ta. Among bakit? Nakaragrag sa kaklaunay. Gapo ka dita na i-promote kay ti trabaho? Saan lang nga dayta? Maragsakan at gapo ta agsasaro no ti gasat iti pamilyata. Mayati apit tayo ti talon. Ken alis to akmat nga na-promote iti trabaho. May isa, napastik nga agadal ti anak ta. Kat napaspasnek man siguro, private school ti pagadalan na. Deta ka man, saan ka di nga kunak nga, pagsaritaan tanto deta. Kan panunutin tayo ti Mamin Ribo adara, sakbay nga, agadis desisyon ta. Kat amumot nga, dakil ti gastos no. Private school ti pagbasaan ti anak ta. Saan mapanunutin dahi tang kunak met? Tuloy-tuloy ti gasat ta. Daman makaringgor di tarwaran. Saan mo latang ngayon kaskaso? Kasti kunak, amang ano pusa la dahi ta. Aya, nagadukit nga pusan ay ti karuba tayo. Kasti kunak met, ag-celebrar ta bakit? Gapoy di pa nakapromote ko. Uwan ka din lakay. Kasta kamot kan. Uwan no di pinapasamak ti may nga banag. Celebrara mo ti kayat mo. Saan ka di nga rumbeng lahay nga celebraran ta inaldaw? Ti anya. Ti ipapay nga blessing na Apo Diyos ka data. Tilada ka. Naglaing kikat di nga agrason. Kitagpay sumat. Saan ka di nga? Apagriing tapay ti bigat kat. Blessingen ni Apo Diyos, dayjay. Ha? Apagmulagat tapay laing dagiti matatabakat. Blessing dayjayan. Tainik ka na taman ni Apo Diyos. Init ka na tayo manan itiya. May isa nga aldaw. May isa aldaw nga. Agbiag tayo dito lubong. Nakasentimental ka nga talaga lakay. Kasta nga talaga bakit? Amin na ba nagselebraran ta? May kabat ito. Aguri ka. Talaga makaringgor ti tarwar. Ay na, baba amlat ta.
pusa la day ta nga makaarem. Kaslamat la ka data no makaarem ta kat di ta makatal na, di ta makaid na. Iso nga, di ta mapupuutan nga damadaldalapos ta. Kastamad na kita pusa. Pusa nga ta? Ang mapirot nga di agmiyaw. Ay, kat, dati man nagbabain siguro nga pusa day ta. Baam lang ta. Sigurado ka? Wen, bakit? Oh my God. Ituloy tati selebrasyon ta. Bakit? Oh, William Lakay. Sonia, bakit? Kasla di pulos agbali ti kinarugsuta nga doha. Kasanumot ngamin. Halos maminsan mamindwalain nga anya. Nga mangliwat tayo ti mesa nga lawas. Kasta nga talaga. Gundawayan ta, ita nga kapigsa ta paelain bakit. Kat di mo kadigayat. Awan pa iti ading ni Junior. Iso nga iyagawat ta. Itata. Di makil ti sweldo. Kat agsasaro no ti gasat ti pamilya tayo. Iyagawa ta. Agaramid ta ti ading ni Junior. Lakay. Saan nga pulos agbali ti kinalaing mga mang romansa? Kasano ko mga agbaliw? Saan ba nga agbaliw ti panagayat ko king ka? Sonia, bakit? Sapay ko matag na nayon dahi nga panagayat. William, ikarik king ka, Sonia, bakit? Awanin ti sabali nga babae nga ayat tekno di si Kalaeng. Si Kalaeng iti tong palbihan. Magati man. Magati siya mamot nga ti mang romansa king ka. Sonia. Sonia, bakit? Mas pahabayaan dahi ta. Pusa la dahi ta. Ituloy mo. Ituloy mo, bakit? Kitita. Nalpas ti romansan. Intang aruden, agampayag iti kangatwa na langit. Sonia, bakit? Sige lakay. Panagregnak, bakit? No kasanot rignana, ididamutat agkanaig. Kasla umimimas nga umimimas. Saman, agpaisuti ko na. Kasla, bayat a bumaybayag ta. Anya, ad-adda nga, numan nanam, gumanganas, ken umimimas ka, Sonia, bakit? Nakasagana kan? Always ready, lakay. Di tamad di ko nakbakag. Sonia. William. Sonia. William. Ada kayo mag-game, nanang? Ay, umay ko balunan ani tatang yaw. Kasi kasa, nagbalon ka ka de. Oo, nanang. Kan makapanganak to lang. Gawid ak ton, ta.
Adan to pa'y asikaswag. Ay, alakit na saya at nakasibog ka kadigit-digit mula yawn. Nalpasin nanang. Um, ala. Ay, iwang gayam. Ay, malagip ko man. Anya day dyan, nanang. Nakaikad din kay kaden. Ti anya, nanang. Ay na. Dayta panagbasa ni Junior. Ha? Di kayo maawatan, nanang. Dayta plano yaw, dayta panggip yung nga iyakar isuna iti private school into no sumarunong nga school year. Anya? Kasalo yung nga amuan dayta, nanang. Ay kita, nanggag kuman. Isumot ti agwarwara sa damag. Kasano ko mga maamuan di sa bali nga tao, nanang, da kami laing nga agasawa tinagsarita maipapan ka dayta nga banag. Kanawan mo tinakibagbaga ang mga no na ibagamot din ani William iti sa bali. Jack mamati, nanang. Amok ni William. No kasta banbanag kat saan na nga ibagbagay iti sa bali nga tao. Amuyumot ni William. No adda ka kasta nga banbanag siyaklat pakimbagaan na. Jack amo basta day tamo ti agwarwara sa damag itay sakbayak nga may diti talon. Iso nga rod nga kunak. Dayta, bakakit no agadardara sudos naman nga agdesisyonan ko na. Saan nga gaputa na i-promote ni William iti trabaho na. Iyakar yung asigod mo ti apo ka. Kasanon no marigatan kayo. Nanginamot ka ron ti agpaadal iti private. Saan mi pengen na pagdesisyonan dayta nga banag, nanang. Nagsaritaan mila iti rabii, bayat nga mangmangan kami. Ang ti pakas daawak. Ape nga adda nakaam mo. Kin ape nga adda nakaiwaras dayta nga damag idinto nga awan mo tinakaibagbagaan mi. Nay na Jack am mo Ay na, mas daawak man, nanang. Ay uray ni tatang mo kat amunan. Aniya? Wan, taadon ti makaamaw nga karuba tayo anak ka. Aniya? Uy, Mare. Si kamanin Mare, nagranata man dito palengken. Uwen nga ron. Imbag pa iti baruyo, Ha? Anya? Anya tikit mo sa uwen, Mare? Imbag pa iti baruyo. Ras taon na iti ragsak na iti naamuan na nga. Iyakar yung iti private school. Anya? Nakaamon day nga damag, Mare. Ay na isumot tinagwaras. Kat pati di eskwela na amuandan. Kat kasta una kanot ragsak ni Junior yung. Anya? Awan piti desisyon mi maipapan ka dayta. Nagsaritaan mi laki ni William idi rabi ingem. Kasano nga naamuan nyo, Maring Marites? Ay nandiyan ka mo Naibagamot ti kasinsin mo itay limabasak iti balayda. Sino nga kasinsin ko? Sinupay. Kat di karubam ni kasinsin mo nga Minda. Ni di Minda, nga sigod nga best friend mo. Angem kap pamet itan. Ni Minda tinakaibagaking ka, Maring Marites? Uwan, pare. Isutin padabag na kanyak itay. Ay na, amom, ada talaga apal na king kaday dyan kasinsin mo kunan. Ha? Kasano? Ipadamag na kanyak. Agraraman kay kano, nga mangyakar iti private school ta anak yo. Imbaga na day jay? Wan, kaslakay klakano agpapaos. Bebe amlata day jay nga kasinsin ko. Talaga kas dyan na day jay. Di ko lang kid di dakkel ti apal na king ka. Adadakas nga apal na king ka nga kasinsin na. Jack manam mo. Sigud mo nga best friend kayo. Nasingid kay nga agayim nga. Nasingid kay nga kasinsin idi. Angem idi Jack manam mo no. Sipod idi puminpintas ti biyag yung agasawa. Kas lang kinagura na kan. Anya nga ti awag mo ka day jay. Saan ka di nga dakas nga apal? Ha? Saan kulatan nga tutupan ni Minda no adaman ni bagbagana may papan kada kami. Angim
Kasano na nga naamuan? May papan iti singasing ni William nga iyakar mi iti private school ti anak mi. Diyan ka mo Basta, isot na kaibaga kanyak iti limabasa iti balayda. Anya? Daak pa. Malasan ka, oh. Awan tatang, adag diti kusina. Ay. Ay. Anyatran tayo tatang. Ay, yung may kulaang ito dito, bulbulodan di asawa, mga martilyaw. Ha? Tarimaanan na. Ay, sige, awang peso ng tatang. Siguro agad into no bigat nan nga aramatin day day off ng tuno bigat. Ay, siguro Ay, kayo rantak pa yan, timang saludsod, no pudno ti damag, anak ko. Anya nga damag tatang? Ay, nagselebrar kay kano idirabi, iti asawam. Anya? Talaga nga, narugso na iti asawam. Anya ti kay asawan tatang? Ay, kikasta unay kano ti panagampampayag yun, di kagatwa na langit. Anya? Kikasta na unay kano ti asog ken aring ingyaw. Gapot agselebrar kay banan nga agasawa. Ay, kasta kay mamatay Ano adda iti mapasamak kada kayo nga naimbag. No adda iti good news. Kahit celebraran niya. Sana all ko naklatan. Anya tatang? Sana all ko na ka. Tawanan ni nanang mo. Awan tirurugsuan nan. Awanan ti garas na. Ay, kaya kusawa ka. No? Kulding ka. Di na kayan. Agkid ka. Di na kano. Awang kano ti mariknanan. Aguri kay tatang. Nakaamon din day nga banag. Ay, kita. Adda na ka-istorya Amo yung tatang, no adaman mapasamak kada kami nga agasawa, bilang agasawa. Saan mi nga si istoryaan? Ta saan kami nga kiss and tell nga agasawa? Tsaka mo saan ka di nga agis istorya ni William? May papan ka dagi taga-bambanat. Never tatang. Amo yung ni William. Saan nun nga agsasaon no, di mo pagunyan. Nangaro na laing no, private nga. Private abanag, kada kam nga agasawa. Saan na pulos ng ibagay ti sa bali, tatang? Ay, tsaka mo Basta kasta unay ka no, ti panagungulyo. Anya? Ay, itadamag ka. Ay, na-promote. Sakit. Umakar iti pagadala, ti apukok, mapan iti private school. Anya? Pati da kayo amuyo dagitan, tatang? Ay, kituna. Alagit na maragsakan na. Kanayon nga dadumting nga kasat iti pamilyayo anak ko. Ida kami ti kararagsakan no kasta ti mapasamak iti pamilyayo. Malakit naragsak kami mo tatang ang ti pakas daawak launay. Kasanuyo nga mamamuan dagito nga bambanag idinto nga da kami laeng ba't nga agasawa ti agsarsarita may papan ka dagita. Ay, tsaka mo basta, isumot ti mangmangeg may di tarwar, di taglawlaw. Basta, congratulations anak ko. Alakit, kunak malain, sana all latana. Anya? Anya tikait mong sawan bakit? Psst, saan ko ni makatakari? Ti ko naklakay. Adda atap ko. No asin no ti mangiwarwaras ka di kiti. Banag nga pagsarsaritaan tang kadatalain ti makam mo. Anya? Anya ti asin no ti atap mo. Anya day tang atap. Ibagam kanyak tap na mo. Ti atap ko. Adamang sisiim kadata dito'y kadarabi Nga irananan no mangmanganta. Una saan no adata iti silid ta. Nga agsarsarita ta. Adda agtingdingag. Ha? Kasta ka di.
Wen, panagrik na. Adda lang iti asin nagday nga tao. Da ka din atap mo na asin, no? Addan, ang imsaan ko palang ibagbaga. Tas akong tuloy ibaga, no addan pamaneknek ko. Anyang orteramidin ta. Basta, agpanunutak iti wagas, tapno maduktalak no asin no day nga tao nga agsisiim dito ilawlaw tayo. Di kiti mang sisiim kadata. Kit no lakit mapaniknikak agsagana day jay nga tao. Eh, apay ba da? Dagim mo nga. Aso bakit? Iti aso da tatangkin nanang daytoy. Nakoy uyong data nga aso. Apay bakas di ba? Basta lakay. Adda plano ka dayto nga aso. Eh, bakit di takaamo na ka ah? Wen, kaamonak dayto nga aso. Ang jaka mo. Tadigiti karkaruba. Kagura na. Taul-taulan na ida. Adun tinakagat na dito lugar tayo. Iso nga igalgalod da tatangkin nanang. Ket, apay nga rin pakastoy mo. Mga makalusot, di tayo takawar na. Basta lakay. Adda plano. Paipa naman nga ta aso. Di tarwar. Di ta nagbaitan ti tawa iti kusina ken siled ta. Ha? Kaapay. Basta. Adda plano lakay. Ket dulaeng agbalay gid ito nga plano. Maamwak to no asin no tay tao nga mangsisiim kadata dito'y balay. Ha? Apay mo't nga inyon unam nga pinakanda ti aso. Kat di tapay nangan. Bakit? Bye-bye amlatan. Kasi day jay no makapangan si ason natal na. Ken iturog na nukwan. Ha? Kat apay kahit mga paturugan di aso. Basta. Kat itamat maturog iso nga. Saan ngagtataol? Kat apay nga arasaas ka. Basta. Ala. Saan ako nga agarasaas? Back to normal tan lakay. Di ka maawatan bakit? Basta. Sumakay ka lang tan lakay. Oh, lakay. Kumusta mat ti trabaho? Kumusta mat iti trabaho iti may nga supervisor akasking ka iti opisina yon? Ha? Sumabay ka. Ikwa. Nasayaat mo't bakit? Kat, amangan no ma-promote ka man daytan, aglalo no, ituloy mo, ti kinagagat mo, kinaanos mo, iti trabaho mo lakay. Ikwa. Kasta nga talaga. Kasta nga talaga ti mapasamak. Kat, di, no maipromote ka manen, ad-adamanan nga dumakil ti sweldo mo lakay, saan ka di? Ay, kituwa na. Huwag ngagpaiso. Danak lingkor. Nakariin ti ason. Huwag ngagpaiso. Anay ko! Nakagat ti aso! Anay ko! Danak kagat ti aso. Kunakupay, ada tao nga agsisiim di tarwar. Anay ko. Anyakit ngamin ayati ka Adam dita. Ha? Minda? Anay ko. Anya kami tiraramidin, bita. Ipag. Anay ko. Anay ko eh. Taray na kita ospital, mga asiyog, kasinsin. Bayaw. Ay, gunggunam dayta, minda. Taaping agsisiim ka dita ayan mi, ha? Napaniknik akon nga sikat ti agiwarwaras iti damdamag may papan kada kami nga agasawa.
Mangmangig mo gayam, di kiti pagsarsaritaan mi. Anay ko. Ape ngamin nga iwarwaras mo, mat. Ipag. Pasensya kayo, baka walandak ko, ma. Itaray da kiti ospital, when naindak, itaray da kiti gabo, taindak pasuma, sinsin. Ape ngamin mag-araramidim da ita. Apay, anyat maganap mo, minda. Numangmangig mo, di pagsarsaritaan mi agasawa. Kan anyat maganap mo, naiwarwaras mo, dagit ang mangmangig mo. Anay ko. Ay, naisarding mo kumadaytan, minda. Gapota dakas dayta. Dakas dayta nga raramidam. Ikatem dayta dakas nga apal mo kanta kami nga agasawan. Tapno no maka-move on ka matan itibiyag mo. O kitain nyo tibiyag yung agasawa. Anay ko. Sorry kasi sin. Santon nga maulit pa. Itaray na ko nito hospital. Mapandak pa suma kasi sin. Bayaw. Kasinyong oreno kasano tipong tot ko iti kasinsin ko iti nadoktalak nga panang sisiim na kada kami nga kasawa na asya nakmatlaeng nang runa kat nagpakpakaasi nga itaray mi iti ospital kat pinatudukan mi iti anti-rabies iti injection. Kastamaten a pinasuma mi pay kagabuta aso datatang kenanang tinangkagat keng kuana alakat sa amilatan nga nakamilatan tinang nakamilatan iti naggastos. Sa bagay awan mo't kedi ti paggastos da. Aw mo't ti kwartada, aw mo't ti urnong da. Tsaka mo no apay nga nagbali na kasya iti kasinsin ko kasin no kaano nga nang rugin nga umasenso ti biyag mi nga agasawa isumet sipod na nga nang guraan na kanyak. Gabuta saan da nga agkaanak iti asawa na kinaguranak idi naganaka. Kasla apalan na nga adan bunga ti ayat-ayat mi nga agasawa idinto nga isuda nga agasawa isuda iti asawa na kat awan pa'y aging gaita. Ngam kalpasan ti amin kasinyong imbagarop ko nga agbaliw ti panakilangan-langan ti kasinsin ko kanyak. Angam saan mat? Saan mat lata? No pagunyak kang agun uni. Insarding namut kit din tinang sisiim kada kami. Angam no adadeti maamuan na maipapan kada kami agasawa. Isulat tati atap mi nga mangiwarwaras. Apay nga ta nga adda kasta nga klase ti tao kasinyong. Imbes ko mga agpakumbaba, imbes ko nga dati imbes ko nga agnakam sumaya at tilangin-langin na kengka kada tao. Ang taslawan matlat ti pagbaliwan na. Tsaka mo. Kaya't kumati awan kaririri na kuma. Ang isumat ti makiririri. Isumat ti mangyad adayo ti bagi na kanyak nga kasinsin na. Sibod idi kasinyong saan kami unayan nga no agsarita kami man nga agasawa dati naanad kami nga makakatawa karon nga tunggal agsarita kami ket mapangkupela si Ripin di tatawa no da tao iti aglawlaw na awan aglalo no ti adda iti nasisita nga banag nga pagsaritaan mi nga agasawa. Dayta tinaited kanya ti aramid ti kasinsin ko kasla na trauma akmet adamad ba si trauma nga agistorya iti asawa. Tamangan no agdengdengig manen deta kasinsin ko nga chismosa nga ken addaan iti dakes nga apal. Nawabalbalil na kumakasin yung ket da kamin ti umadayo adaywan min ti kasinsin mi angem anya nga ti mabalin ket nakaipatak dermet ti balay mi.
sayang met no panawan mi. Ken sayang met ti taltalunen ti asawa, taltalunen mi nga agasawa. Dahil ito nga ron ti makabuklan, ti pakasaritaan, ti parikot ko iti biyag kasinyong, nga kayat ko apabalakatan kada kayo. Anya ka ti rumbeng aramidek, tapno no, tapno agsaya at ti langen-langen mi nga agkasinsin, nga uri no saan nga maisubli ti sigod nga kinasinged mi, at least man lang dati maawan dati trauma maawan dati slang amak ko nga iti anyaman nga oras ket agsisiman ti kasinsin ko nga isunto man ti mga warwaras iti banag a pagsarsaritaan mi nga agasawa ket no kasta nga banag ket saan nga natalged ti rikna jak kaya dati masipsiputan ti amin agaraw ko amin agaraw mi nga agasawa ala sapay ko matad naman na ibati na nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, dito nga surat ko, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya iti dito nga programa. Yun na akong ti agyaman, kadagiti makaitid ti balakad, ken digiti makarelate, digiti addaan iti kastoy nga parikot, addaan iti karuba nga chismosa, ken addaan iti dakas nga apal. Anya ti naramidyo, anya ti inaramidyo awagas, tapno no, maurnos yu ti amin. Yan, thank you mat ken kakasin ti anos ken laing mo nga nangurnos, nang ibasa ken na nangidrama dati nga pakasaritaak. At more power to your program and God bless everyone. Tuy ag problema apagayam mo, Sonia. Thank you so much, Sonia. Ti imburay mo kada kami nga pakasaritam. Alakat sabi ko makaanay to digiti balakad nga mangyagam nga maibasa manipod ka digiti nakangeg. Tapno no ti kasta ket maurnosyo deta nga riri yung kasinsin masolbar yun deta nga problema yung nga agasawa nga kasla adda CCTV iti aglawlaw yo taapay nga maamuan amin ti karuba yo iti mapaspasamak kada kayo no pagsarsaritaan yung agasawa tagayam ket adda agsisiim kada kayo adda dati agdengdengeg iti saritaan yung agasawa uri pribado agasim ngamin pati private nga araramidin nyo nga agasawa maamuan pa iti sa duma maamuan pa iti sa bali nga tao Diyos ko nagamak manaya ala nupe kasta sabi ko maurnos yun tumetlaang tilangan-langan yung kasinsin. Alright, thank you mat kadigiti naruway nga nagbuya, thank you kadigiti nag-share digiti nang teden iti balakad. Speaking of balakad, drugyak nga rudan nga ibasa digiti nga balakad mga kasin. Tapno no ti kasta ket matulungan tayo dati nga agproblema.